Sí, se me oye. Vale. Bueno, pues muchísimas gracias por estos aplausos, por vuestra asistencia. Y bueno, me ha tocado hoy a mí presentar este acto, esta iniciativa que se llama Poemúsica. Y como este título ya parece sugerir, es un encuentro artístico entre poesía y música. Un poco 50-50. Ni gana la poesía ni gana la música. Hay un poco una convivencia. Y bueno, pues para nosotros es un placer poder estar hoy aquí. Es una experiencia, la verdad, que bastante experimental para nosotros, puesto que tanto los poetas como los músicos bueno, no estamos tan acostumbrados a trabajar el uno con el otro, y yo creo que va a salir de aquí una experiencia por lo menos enriquecedora. Antes de presentar al primer poeta, sí me gustaría dar los agradecimientos de rigor. Muchísimas gracias, por supuesto, a la Asociación Cultural Contigo, a Joe Falcone, que tendría que estar hoy aquí, pero bueno, tiene que cumplir con la OSPA y bueno, creo que se lo podemos perdonar. Y, por supuesto, a la Casa de Cultura de Noreña. Pido un aplauso, por favor. Y bueno, como no voy a tener tiempo antes, voy a presentar a los músicos, que siempre somos los que nos quedamos un poquito más desapercibidos. Israel Sánchez, guitarra. Pablo Canalís, que tendría que estar aquí, pero está allí atrás. Bajo tensiones. Y yo soy Eduardo García Salueña, teclados. Y bueno, pues ya damos la bienvenida al primer poeta de la noche, que va a ser Adolfo Cueto. Bueno, voy a leer unas poquitas líneas que todos me han facilitado así muy amablemente. Hay que decir que Adolfo además está vinculado a Noreña de una forma muy especial, puesto que su madre y su abuelo son de Noreña, vivían en Noreña. Además, Adolfo también ha estudiado Filología Hispánica y Derecho en Madrid, en la Universidad de Madrid. Ha colaborado en diferentes programas culturales de radio y televisión. También colabora con diferentes revistas literarias, aportando reseñas y artículos. Y decir también pues, que de entre su obra, el Diario Mundo del año 2000 ha sido el libro destacado por El Cultural como uno de los mejores de autor novel. También Palabras Subterráneas, que agrupa textos de entre el 2001 y 2004, que ha sido seleccionado, algunos de esos textos han sido seleccionados por el Instituto Cervantes para un cuaderno bilingüe. Y Dragados y Construcciones, que agrupa textos de los años 2005 y 2009, que ha sido Premio al Arcos de Poesía de 2010. Y bueno, ya sin más dilación, presentamos a Adolfo Cueto. Gracias. Buenas tardes. Voy a ser muy breve porque es un programa bastante extenso y no lo voy a dilatar, aunque estar aquí en Noreña me motiva lo suficiente como para echar una gran parrafada. Me gusta, como él ha dicho, primero quiero agradecer a José Julián, que lo estoy viendo ahí al fondo, y a la Asociación Contigo Noreña, el que me hayan invitado a volver a casa en una fecha en la que a lo mejor no hubiera venido, una fecha desacostumbrada, puesto que yo siempre he venido aquí en periodos vacacionales, pero bueno, como han venido a decir, yo tengo aquí mis raíces son todas asturianas, aunque he nacido en Madrid, pues, por cuestiones profesionales sobre todo, pero especialmente para mí Noreña es estar en casa. Mi madre nació aquí, mi madre está enterrada aquí, mi abuelo, por el que tenía especial adoración, y se llamaba Adolfo, como yo, también está enterrado aquí, también ha nacido aquí, mi bisabuela, etc. En fin, tengo raíces suficientes, mi familia aquí viviendo, hermanas, sobrinos, primas. Tengo raíces suficientes como para que toda la vida que me han llamado madrileño cuando venía, yo decía, al final ya decía, pero bueno, si tengo hasta 3 generaciones, a lo mejor tú no tienes ni 2, así que bueno. En fin. Y las tantas caras conocidas.
Un grito. Un grito está sonando aunque tú no lo oigas. Viene de allá, de lejos, del origen mismísimo. Como un testamento ciego, roto, dejado en los brazos de nadie, va con todos nosotros. Va con los solitarios y une a la multitud. Duerme en camas deshechas. Hasta el corazón de los ahogados. Abre grietas profundas como la sal. Vive en ti como en mí, sin respuesta, expectante. Cada minuto, cada segundo de cada día, aunque tú no lo oigas, un grito innumerable se abre paso por dentro. Su hemorragia es interna. Bacon, Mons, lo sabía.
3 meses, aunque algunos no escuchen, porque solo sonríe, porque no sabe hablar. Al fin, un himno que se expanda silencioso en el cosmos, lentamente, infinito. Escúchalo, ¿lo oyes? Eso es. Pues es todo. Muchas gracias. Bueno, pues muchísimas gracias, Adolfo Cueto. Y vamos a presentar ahora al siguiente poeta, que es Rodrigo Lai, nacido aquí en Noreña, estudiante de Filología Hispánica en la Universidad de Oviedo. Su debut literario, Cerrar los ojos para verte, ha sido Premio Asturias Joven de Poesía del año 2010. Es además colaborador con varias revistas como Clarín, Revista de Nueva Literatura, Esperia, El Alambique o El Cuaderno de la Voz de Asturias. Además, Rodrigo también ha participado en diferentes antologías colectivas como Una música, un rumor y un símbolo, El triunfo de la muerte, Leyendas urbanas y Frondas de fuego. Con todos nosotros, Rodrigo Lai. Muchas gracias y buenas tardes. Antes que nada quiero agradecer a la asociación Contigo, particularmente a José Julián y a John, y también a los músicos que están aquí, todo el trabajo que han realizado y que ha hecho posible este recital, que es para mí una suerte. Bueno, y el micrófono no. Siempre tengo problemas con los micrófonos, no va a ser la excepción, pero bueno.
Ya digo, una suerte poder compartir un recital como este con dos poetas tan estupendos como Adolfo y Laura. Bueno, el primer poema que voy a leer se titula Huellas en la arena y es un poema escrito a partir de una fotografía, por eso lleva un subtítulo, el título que dice pie de foto, pero una fotografía que seguramente sea menos real que imaginada. Huellas en la arena. Lleva el niño rizoso un bañador naranja con una camiseta de letras de colores. Tiene los pies desnudos. Corretea y escapa de la perseverante música transparente que las olas arrastran. Pero el mar, caprichoso, perro manso, le moja los tobillos aún blandos con su fresca saliva. La arena está tan limpia que hace daño y parece un desierto de azúcar, como si fuera nieve mentirosa que quema las pisadas pesadas, pero no las del niño. De repente, en la orilla, se detiene asustado y se observa sumido bajo una tierra líquida que engulle sus rodillas. Es entonces, te mira, te preguntas que dónde juega ahora ese niño en que nadie te encuentra y que no reconoces, si se borran sus pasos en la piel de qué playa. Te preguntas por qué ya no vives descalzo. Que, como dice Laura, se nos llena la boca cuando hablamos de ellas, está dedicado a Venecia y se podría decir que es la descripción de un viaje que sucedió solo a medias, ¿no? Venecia. Susurras Venecia, y es la luz de tu voz, como blanca marea, la que escribe la música que perfuma los aires, y se escucha en Venecia cuando cierras los ojos. Es tu cuerpo, Venecia, y Venecia es de piel. Entre el bosque de piedra de Venecia dormida, se dividen tus manos como dos mapas vivos. En la palma, las calles, hechas surcos de arena. En el dorso, canales, como axilas azules. Es más cierta mi vida si me pierdo en tu cuerpo, si me ahogo en Venecia, si me asoma una alfeita que se mece de viento, o si busco en el cielo la razón de sus nubes con las velas tendidas, mientras llega la noche esculpida en tu pelo. Ven, ven hacia Venecia, quiero verte en sus aguas para verlas dos veces, morir de belleza. Déjame que te mire. Me regalas Venecia. Bueno, el siguiente poema que voy a leer es un poema que suelo leer pocas veces, no sé por qué. Y es interesante de este poema ver cómo la música lo ha
lo ha interpretado. Me llama la atención que el enfoque que le han dado ellos es bastante distinto del que yo le daba, pero no menos verdadero. Ya, ahora entenderéis a qué me refiero. La verdad en el arte es la belleza. No quiero acostumbrarme a tu hermosura, no quiero acostumbrarme a tu desnudo, ni a ver brotar mi nombre de tu boca. Yo quiero que tu aliento me estremezca, que nunca pueda soportar tus labios y deba retirar la vista al verlos. Yo quiero no pensar en otra cosa, que siempre que recoja de tus pechos mi saliva o que estreche tu agresiva cintura entre mis manos temblorosas, sea por vez primera, la primera, que siempre haya lugar para el asombro, que me hiera tu cuerpo, como entonces, que el ansia y que el miedo y que el insomnio, bendiciendo mi piel su mordedura y ciñendo a mis sienes piedra húmeda, no me dejen amar sin darme cuenta y me impidan vivir y no saberlo, que los dioses me arranquen la memoria porque no me equivoque en certidumbres, que los dioses me escuchen, que se cumpla cuanto ahora ruego y luego que me duela, que sea tarde para arrepentirme y jure no haber dicho estas palabras, pero no acostumbrarme, pero nunca olvidar el milagro. Y ya para terminar, voy a leer un soneto titulado Estos días azules y este sol de la infancia, que como sabéis es el último verso, bueno, pretendidamente el último verso que escribió Antonio Machado y que apareció metido en un papelito en la gabardina que llevaba. Bueno, siempre hay algo de legendario en todo esto, ¿no? La gabardina que llevaba cuando cruzó la las ojeras, la raída chaqueta con coderas y secas mangas ásperas de tiza, la mirada perdida, la memoria supurando, el campo blanco, el frío de un pupitre vacío, el lento río del invierno en las manos sobre Soria, los besos solitarios de vejez, las palabras inútiles, la hez que acalla las pupilas, y Leonor, como desolación de la quimera, otra herida aprendida de la espera. Cualquier tiempo pasado fue mejor. Bueno, muchísimas gracias, Rodrigo. No sé a vosotros, pero a mí se me está pasando todo muy rápido.
estuvo aquí la otra vez, algunos de los que estáis hoy. Aparte de los poemas contenidos en el libro, quería leeros uno, inédito, que en cierto modo habla sobre Marruecos. Y no solo eso, es uno que forma parte de un libro que todo él habla sobre Marruecos, y por eso este es el poema de la pregunta: ¿cómo contar ese país?, ¿no? Lleva una cita que es un haiku del poeta japonés Issa, que dice: por este mundo caminamos por el tejado del infierno contemplando las flores. Eso es lo que hace a veces la poesía, eso es lo que no queremos que haga. Tetuán. Claro que cuando decimos nombres de ciudades se nos llena la boca de néctar. Bangalore, Manila, Cuzco, Baracoa. Decimos Brasilia y tenemos flores de colores en las manos. Pero eso es porque no estamos pensando que allí hay otro y varias novias tristes. La infancia de un amigo, de alguien. Titulares que dicen: cónsul, droga, turismo. Callejón podría decir río, bugambilia, leyenda, charco, puerta.
encantadas amapolas, daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado, que por doler me duele hasta el aliento. Un manotazo duro, un golpe helado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal, te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuntos, y siento más tu muerte que mi vida. Ando sobre rastrojos de difuntos, y sin calor de nadie y sin consuelo, voy de mi corazón a mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano estás rodando por el suelo. No perdono a la muerte enamorada, no perdono a la vida desatenta, no perdono a la tierra ni a la nada. En mis manos levanto una tormenta de piedras, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofes ya hambrienta. Quiero escarbar la tierra con los dientes, quiero apartar la tierra parte a parte, a dentelladas secas y calientes. Quiero minar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera, y desamordazarte y regresarte. Volverás a mi huerto y a mi higuera. Por los altos andamios de mis flores pajareará tu alma colmenera de angelicales ceras y labores. Volverás al arrullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas y tu sangre se irá a cada lado, disputando tu novia y las abejas. Tu corazón, ya terciopelo ajado, llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado. A las aladas almas de las rosas, del almendro de nata te requiero, que tenemos que hablar. De espigas que llamean, de puños que amenazan. El hambre es lo primero de los conocimientos. Tener hambre es la cosa primera que
vino al fondo, resonante en vuela.